Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоператив-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан иаарԥшын закәаншьаҭада арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара афактқәа хԥа. Азакәан еилазгаз рганахьала ашьаусқәа хацыркуп. Убас ахԥатәи Дыповскаиа амҩаҟны амилициа аусзуҩцәа иааныркылеит автомашьына Lexus, 1978 шықәса рзы ииз Џьумутиа Даур Рауль-иԥа зыԥсҟы икыз. Атранспорт агәаҭараан иԥшаан аҵиаа ахылҵшьра змоу маҭәашьар згәылаԥсаз ақьаад еилаҳәара. Анаҩс Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҭҵаара акриминалисттә центр аҟны ишьақәыргылан иԥшааз амаҭәашьар арҩашьыга канабис шакәыз. Аҟәа инхо 1979 шықәса рзы ииз Павленко Игор Виктор-иԥа имашьына Honda аҟны хықәкыла иуҳәозар амаругақәа зҭааз акәалаԥ аҿы иҵәахны иман еиқәаҵәаз ацеллофан пакет, уа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа ирыԥшааит арҩашьыгатә маҭәашьар канабис. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан атәылауаҩ Павленко зыӡбахә ҳәоу автомашьынала дыҟан. Аргәын ихьӡ зху амҩаҟны даанкылан Аҟәа инхо Карпунин Виктор Николаи-иԥа, 1984 шықәса рзы ииз атәылауаҩ иеимдараан иҳәеит зымазара азин ыҟам амаҭәашьар икьаҿ аџьыба ишҭоу. Амилициа аусзуҩцәа аҵиаа ахылҵшьра змаз амаҭәашьар иаанкылаз имырхит, аекспертцәа ишьақәдыргылеит уи канабис ҳәа изышьҭоу арҩашьыга шакәыз. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа рганахьала ихацырку ашьаусҭҵаарақәа еилнаргоит аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аус лыргара аҟәша.